Selig ist der Mann, der die Anfechtung duldet, denn nachdem er bewähret ist, wird er die Krone des Lebens empfangen. So die etwas barocken Worte der Kantate 57, die Johann Sebastian Bach für die Weihnachtszeit vorgesehen hat. Doch die Kantate mutet uns so gar nicht weihnachtlich an. Wir hören in der Kantate Worte wie Leiden, Wut, Grausamkeit, Tränenflut, Tod, Feinde, Grimm, Gruft und Grab, Schlagen, Verklagen, Weinen. Was soll das? Eine Antwort auf unser erstauntes Fragen erhalten wir, wenn wir unser Augenmerk auf die zwei biblischen Gestalten richten, die die Kantate erwähnt, Abel und Stephanus. Abel kennen wir aus dem Alten Testament, Stephanus aus dem Neuen. Beide sind Verfolgungen und Leiden ausgesetzt. Kain, der Ackerbauer, ist neidisch auf seinen Bruder Abel, den Hirten, weil Gott dessen Opfer vorzog. In der Folge kommen ihm böse Gedanken. Kain hört nicht auf die Ermahnungen Gottes und erschlägt schließlich seinen Bruder Abel. Und Stephanus, er ist der Erste, von dem überliefert wird, dass er wegen seines Bekenntnisses zu Jesus Christus gesteinigt wurde. Mord und Totschlag, wie in aller Welt, soll da Weihnachtsstimmung aufkommen. Die Weihnachtsstimmung wird aufkommen, sobald wir uns auf die beiden Hauptakteure der Kantate konzentrieren. Hauptakteur Nummer 1, Jesus Christus. Hauptakteur Nummer 2, die Seele. Was machen die beiden? Nun, die beiden Hauptakteure, Jesus und die Seele, sind interessanterweise in einem Gespräch, in einem Dialog, in einer lebendigen Beziehung. So beklagt die Seele ihr Leiden, indem sie sagt, ich muss als wie ein Schaf bei 1000 rauen Wölfen leben. Ich bin ein recht verlassenes Lamm und muss mich ihrer Wut und Grausamkeit ergeben. Dann aber wendet sie sich Jesus zu und beteuert, ich wünschte mir den Tod, wenn du, mein Jesu, mich nicht liebtest. Ohne Christi Trost müsste sich die Seele den Tod wünschen. Gestärkt durch Jesu Zuspruch bereitet sie sich jedoch freudig auf ihren Tod vor und übt sich in der Ars Moriendi, in der Kunst des Sterbens, in der Hingabe und im Loslassen, bis hin zum Verschenken der eigenen Seele. Hier hast du meine Seele. Ach Jesu, mache mir doch nur wie Stephano den Himmel offen. Mein Herz ist schon bereit, zu dir hinaufzusteigen. Wieso kann die Seele, der Mensch, so zuversichtlich sprechen im Angesicht des Todes? Weil die Seele offenbar weiß, da gibt es einen, der stärker ist als Leiden und Tod, ja, der selbst Leid und Tod überwunden hat, Jesus. So sagt er zur Seele, ja, ich kann die Feinde schlagen, die dich nur stets bei mir verklagen. Drum fasse dich, bedrängter Geist. Bedrängter Geist, hör auf zu weinen. Die Sonne wird noch helle scheinen, die dir jetzt Kummerwolken weist. Worte wie besiegen, hoffen, vergnügte Zeit, offener Himmel zeugen von der Wende zum Guten durch Jesus Christus. So spricht Jesus der Seele das ewige Leben zu. In meiner Schoß liegt Ruh und Leben, dies will ich dir einst ewig geben. Doch die Seele gibt sich damit noch nicht zufrieden. Sie will schon hier und jetzt in großer Ungeduld und Liebe mit Christus vereinigt werden. Worte wie Seelenfreund und vergnügte Zeit
unterstreichen diese Sehnsucht nach dem Einssein mit Christus. Die Beziehung zwischen Jesus und der Seele wird so innig, dass sich dieses Gespräch in die Tradition der christlichen Brautmystik einreiht. Jesus, ich reiche dir die Hand, die Seele, ach, süßes Liebespfand. Ach Jesu, wär ich schon bei dir, mein Herz ist schon bereit, zu dir hinaufzusteigen. Wer will da noch sagen, hier fehle es an Romantik und Weihnachtsstimmung, sich mit Christus, der auf die Erde herabkommt, zu vereinigen, damit unsere Seele dereinst zu ihm hinaufsteigt. Die Sprache der Kantate, die für heutiges Empfinden leicht kitschig wirken mag, spiegelt dennoch die Realität einer Welt voller Leid und Freud wider. Nicht von ungefähr jauchzt der Himmel an Weihnachten und einen Tag später, am Stephanstag, wird bereits der erste christliche Märtyrer beklagt. Das zeigt doch, wie nahe Freud und Leid beieinander sind und wie wertvoll es ist, wenn die gemarterte Seele, der leidende Mensch, die von Krebs oder Corona betroffene Person Christi Stimme zu hören vermag. Eine Stimme, die sagt, richte dich, Liebste, nach meinem Gefallen und gläube, dass ich dein Seelenfreund immer und ewig verbleibe, der dich ergötzt und in den Himmel versetzt aus dem gemarterten Leibe. In diesem Sinne Ihnen allen gesegnete Weihnachten. Amen.
Alors voilà une cantate qui a de quoi nous surprendre. Elle a été composée pour le 26 décembre, le jour de la Saint-Étienne. Oui, surprenante, parce que c'est un dialogue entre l'âme du croyant et le Christ. Un dialogue qui s'inspire de la vision du diacre Étienne au moment de sa mort, sous les pierres des membres du Sanhédrin qui le lapident. Étienne déclare « Voici que je vois les cieux ouverts. Le Fils de l'homme est debout à la droite de Dieu. Seigneur Jésus, reçois mon esprit. » Et puis à genoux, il s'écrie « Seigneur, ne leur compte pas ce péché. » Et après cette parole, il s'endort dans la mort. Alors la surprise, c'est que dans notre compréhension moderne de Noël, on ne voit pas très bien ce que cette évocation de la mort et du martyre vient de faire là. Je vous donne quelques explications. L'Église a placé dans le calendrier liturgique, les 3 jours après Noël, les fêtes de Saint-Étienne, des Saints Innocents, les enfants tués par le roi Hérode, et la fête de Saint-Jean. Et pour cela, 2 raisons. Ce sont des témoins proches du Christ, les innocents, qui sont les premières victimes à la naissance de Jésus, Étienne, le premier apôtre martyr, et Jean, le disciple que Jésus aimait. La légende dorée nous apprend aussi qu'il représente les 3 types de martyrs reconnus chez les premiers chrétiens. Mais on ne va pas s'arrêter là-dessus aujourd'hui. Revenons à la cantate. C'est un dialogue entre le croyant, la soprano, et le Christ, la basse. Le croyant est désespéré par les souffrances qu'il endure dans le monde, et il aspire à rejoindre le Christ dans la paix éternelle. Or, le Christ ne le démonte pas, comme le dit sa première prise de parole dans la cantate. « Bienheureux l'homme qui endure la tentation, car après avoir subi l'épreuve, il recevra la couronne de vie. » C'est une citation de l'Épître de Jacques. Le Christ va donc consoler le croyant en lui promettant la paix éternelle, mais aussi en lui promettant une amélioration de sa vie ici et maintenant. On entend le Christ dire « Oui, je peux battre les ennemis qui sans cesse t'accusent contre moi. Reprends donc courage, esprit oppressé. Cesse de pleurer. Le soleil brillera encore clairement, lui qui te fait voir maintenant des nuages de chagrin. » Comme on l'a vu, Étienne revit dans sa chair les souffrances et la mort du Christ, au point de dire presque les mêmes mots que Jésus sur la croix. Il remet son esprit entre les mains du Christ et il demande qu'il pardonne à ses meurtriers. Un pardon qui aura sans doute un effet sur l'un des personnages présents, un certain Saul de Tarse. Et me semble-t-il, les mots-clés de ce passage, les mots-clés de la cantate, et les mots-clés de cette proposition pour le temps de Noël, ce sont les suivants. Je vois les cieux ouverts. Ah, si le ciel se déchirait. Ça, c'est ce qu'on chante pendant le temps de l'Avent. C'est une supplication du prophète Ésaïe. Ah, si le ciel se déchirait. Mais les cieux se sont ouverts. Les cieux se sont ouverts le soir de Noël. Ils se sont ouverts au baptême du Christ, à la transfiguration, à la croix, à la résurrection. Les cieux se sont ouverts pour Jean, pour Étienne, pour Pierre, pour Paul. Dans la foi au Christ, les cieux sont ouverts et ils répandent le feu de l'Esprit qui purifie, qui illumine, qui unit et qui apaise. Face à la mort, comme Étienne, l'auteur des Actes des Apôtres précise qu'il s'endort dans la mort, qu'il s'endort paisiblement, malgré ce contexte d'ultraviolence. Les cieux sont ouverts.
Au Christ, le ciel et la terre sont réconciliés. Le divin et l'humain ne font plus qu'un. L'intériorité et l'extériorité vont de pair. L'âme peut voir les cieux ouverts et le Fils de l'homme debout. Une vision pour les temps de détresse extrême, mais aussi pour nous relever dans l'assurance de la foi. Alors, chers frères et sœurs en Christ, que votre Noël soit joyeux, de cette joie qui naît de l'union avec l'Esprit de Dieu, une joie calme et profonde, comme une lueur dans la nuit. Amen. Ich reiche dir die Hand und auch damit das Herz. Jetzt kommen,
bedrängter Geist, drum fasse dich, bedrängter Geist. Ja, ich kann die feine Schlange, die dich stets bei mir verklagt. Stets bei mir verklagen, drum fasse dich, bedrängter Geist, bedrängter Geist, drum fasse dich, bedrängter Geist.
des Himmels mit